Approche. Plus près, mon enfant. La flamme de cette bougie tremble déjà pour toi. Assieds-toi. Écoute. Ce soir, je vais te confesser quelque chose que je n'ai jamais dit à voix haute. Pas même à moi-même, dans le silence de mes nuits les plus longues. Je m'appelle Élise. J'ai 68 ans aujourd'hui. Ou peut-être 69. Le temps glisse comme du sable entre mes doigts, ridé. Je ne compte plus vraiment. Mais à l'époque dont je vais te parler, j'en avais 52. 52 ans et un corps qui refusait encore de se rendre. Un corps qui réclamait, exigeait, suppliait, en silence. C'était l'été 2009. J'habitais encore la grande maison grise au bord de la forêt, celle que mon mari avait achetée pour nos vieux jours. Lui était déjà parti, pas mort, non. Juste parti. Avec une femme de 30 ans, sa cadette et des promesses qu'il n'avait jamais tenues avec moi. J'étais restée, seule avec les murs, les souvenirs, et cette faim qui ne s'éteignait pas. Et puis il est arrivé, Lucas, le fils de ma nièce, 19 ans. Grand, les épaules déjà larges, les yeux verts comme l'eau profonde des étangs que je regardais enfant. Il venait passer l'été chez moi, pour aider avec le jardin, disait sa mère. Mais je savais, moi. Je savais dès le premier regard qu'il n'était pas venu pour les roses. Je l'observais, chaque matin, torse nu sous le soleil, taillant les haies, arrachant les mauvaises herbes, avec une violence presque sensuelle. Sa sueur coulait le long de sa colonne, vertébrale, et je restais à la fenêtre de la cuisine, le verre de vin à la main, immobile, brûlante. Je me disais, « Élise, arrête! C'est le fils de ta nièce. C'est presque ton sang. » Mais le désir ne discute pas avec la morale. Il la dévore. La première fois, c'est arrivé par une nuit d'orage. La foudre illuminait la maison par intermittence. Il était descendu chercher de l'eau, pieds nus. Juste un short en coton gris. Moi, je ne dormais pas. J'étais dans le salon, en chemise de nuit de soie noire, les cheveux défaits, un livre ouvert que je ne lisais pas. Nos regards se sont croisés dans l'éclair. Il n'a rien dit, moi non plus. Il s'est approché, lentement, comme un animal qui sent que la proie ne fuira pas. Je l'ai laissé poser sa main sur ma nuque. Froide au début, puis brûlante. J'ai fermé les yeux. J'ai murmuré « Tu sais que c'est mal », il a répondu la voix rauque. Je sais que j'en ai envie depuis le premier jour. Et moi j'ai laissé tomber la chemise de nuit par terre. Comme on laisse tomber une vieille peau. Je l'ai guidé jusqu'au tapis devant la cheminée éteinte. J'ai pris son visage entre mes mains, ridé, ses joues lisses, et je l'ai embrassé comme si j'allais mourir le lendemain. Il tremblait. Pas de peur, de désir pur. Cette nuit-là, je l'ai dévoré. J'ai embrassé chaque centimètre de sa peau jeune. J'ai mordu son épaule jusqu'à laisser des marques. J'ai murmuré des choses que je n'avais jamais osé dire à personne. Et lui, il m'a prise avec une urgence animale, comme s'il voulait entrer en moi pour toujours. Après, il y a eu d'autres nuits, beaucoup, dans mon lit, dans la douche, dans le jardin, derrière les rosiers, quand la lune était complice. Je lui apprenais, je lui montrais ce qu'un corps de femme peut encore donner quand il a connu la vie. Et lui, il me rendait la jeunesse que je croyais perdue. Mais le temps passe, même pour les secrets. Sa mère a commencé à poser des questions. Il est devenu nerveux. Il parlait de culpabilité, de « ce qu'on fait n'est pas normal ». Et moi je sentais la fin arriver, comme un parfum qui s'évente. Le dernier soir, je l'ai attaché au lit avec mes foulards de soie. Je l'ai regardé se débattre doucement, les yeux brillants. Je me suis penchée sur lui, mes cheveux blancs tombant sur son torse. Et je lui ai murmuré à l'oreille « Souviens-toi de moi quand tu auras mon âge. Souviens-toi que tu as aimé une femme qui n'avait plus rien à perdre. Et que tu l'as laissé te consumer. Je l'ai libéré. » Il est parti le lendemain matin sans un mot, sans un regard en arrière. Depuis, je vis seule. La maison est toujours grise. Les roses poussent toujours, mais chaque fois que je passe devant le tapis du salon, je sens encore son odeur sur la laine. Et je souris. Parce que même si c'était mal, même si c'était interdit, même si c'était destructeur, je ne regrette rien. La bougie s'éteint doucement. Bonne nuit, mon enfant. Rêve de ce que tu n'oses pas encore désirer. Et quand tu te réveilleras, peut-être que tu viendras me le raconter. À ton tour.